Bon apremidi e byenveni pour swiv nou byen milye lazournen pour sa Merkredi, le 19 Novanm. Dan nouvel ozordi, Leslie Benoîton in ganny large lo kosyon dan sa ka posesyon zarm ek prevansyon terorizm. Ozordi i Lazournen Enternasyonal bann Zonm e pour sa lokazyon, Prezidan Patrick Herminie in anvoy mesaz pour remersye bann zonm pour kontribisyon ki zot fer dan nou sosyete. E zisteman, Lasosyasyon bann Papa in organiz en lanmes ki pe fer an se moman kot Katedral Immaculée Conception pour sa lokazyon. Aletranze, Lanmerik in vann Taiwan zarm pour en dezyenm fwa sa semenn pour defann son teritwar. E nou osi annan en size spor enternasyonal dan bilten la apremidi. Nou pas lo bann detay aprezan. Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, in akord demann Leslie Benoîton ki ganny large lo kosyon. Ti pe al fer 4 an depi ki Msye Benoîton in anndan lo rimann. Lakour Siprenm in akord demann Leslie Benoîton pour ki ganny large lo kosyon. I de semenn pase ki son avoka Basil Hoareau ti'n fer sa demann ki Msye Benoîton, ki'n fer preski 4 an lo rimann, i ganny large lo kosyon. Pwen avoka Hoareau i ki sa kantite letan lo rimann i long. In toultan pare pour ki son ka i ekoute e ki depi ki prosekisyon in ferm son ka, i napa okenn rezon pour al enterfer avek temwen ouswa levidans. E prosekisyon dan sa ka in baz lo lefe ki sa ka kont Benoîton i vreman serye. Pour fer rapel, Leslie Benoîton i trwazyenm akize dan sa ka posesyon zarm ek terorizm kont Mukesh Valabhji e lezot. Dan son desizyon, Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, in baz lo plizyer referans e ka oparavan ki in site, konmkwa i dir ki pour ganny garde lo rimann i parmi bann dernyen rekour, ki drwa laliberte en endividi i devret ganny obzerve byen, e ki prosekisyon i bezwen byen prouve ki sa endividi i devret an detansyon. In azoute ki i agree avek pledwari ladefans ki Leslie Benoîton pa pou kapab enterfer avek okenn levidans ouswa temwen, lefe ki prosekisyon in fini prezant son ka, e ki Leslie Benoîton in toultan egzanpler e ki pa'n koz okenn retar dan sa ka. Kondisyon ki Lakour in enpoze i ki Leslie Benoîton pa kit Sesel, i donn tou son dokiman vwayaz avek lotorite konsernen, i raport Kordgard Santral tou le Lendi, e ki kit en telefonn portab dan son posesyon a toultan, lo ki Rezistrar Lakour i kapab kontakte li. Ozordi i le 16, le 19 Novanm, pardon, i Lazournen Enternasyonal bann Zonm. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, i salye bann zonm e garson dan nou pei e swet zot en bon lazournen. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Herminie i dir ki sa i en zour pour selebre bann papa, garson, frer e lezot ki fer kontribisyon pozitiv anver zot fanmir, kominote e pei, bann kontribisyon gran ou pti ki i dir i ede batir fondasyon nou nasyon. Tenm sa lannen i selebre nou bann zonm e garson. Prezidan i osi rekonnet ki bann zonm i fer fas avek bann defi ki i dir i bezwen nou latansyon ek sipor. I fer remarke ki tro souvan lekspektasyon lasosyete i dekouraz zonm pour rod led, eksprim zot vilnerabilite, la i dir ki vre kouraz i enkli lasazes pour demann led si zot bezwen. I demann zot pour pran swen avek zot byennet mantal e emosyonnel letan ki zot pe pran swen avek lezot. Prezidan Herminie i dir ki zot pe travay pour kree en lanvironnman kot tou zonm e garson i ganny gide, ganny sipor e valorize pour viv dan dinyite e avek en bi. I demann bann zonm e edikater pour zwe en rol dan sa misyon pour gid prosen zenerasyon avek lonnekte, travay dir e lafransiz pour zot kapab reisi. I osi annan mesaz sorti kot parti Seychelles People United Movement, SPNM, ki swet tou bann zonm e garson en bon lafet. Dirizan parti Robert Moumou i dir ki ozordi nou selebre zot perseverans ek lekselans dan sa rol remarkab ki zot zwe kot lekol, dan travay, dan lakour e lasosyete. In demann bann zonm e garson pour kontinyen fer bann kontribisyon pozitiv pour fer zot lekol, landrwa travay, fanmir e pei vin pli meyer sak zour. Pour komemor Lazournen Enternasyonal bann Zonm, i annan en lanmes ki pe fer an se moman kot Katedral Immaculée Conception, se Per Alcindor ki pe selebre lanmes, e se lasosyasyon bann papa ki'n organiz sa lanmes. E nou zournalis Pierrette Confiance ti koz avek chairman sa lasosyasyon, Msye Charles Zialor, zis avan sa lanmes, e nou aprezan zwenn Pierrette. Bon apremidi, Georgette. Mon isi dan Katedral Immaculée Conception. Parey nou konnen, ozordi i Lazournen Enternasyonal pour bann Zonm. E zisteman, lasosyasyon bann papa, ansanm avek Katedral Immaculée Conception, in organiz en lanmes pour selebre bann zonm. E avek mwan ozordi, i annan chairman komite bann papa, Msye Charles Zialor, ki pou donn nou en pti pe plis leksplikasyon lo sa lanmes li menm, akoz ki zot in deside organize. Sa lokazyon i en fason ki pour nou onor bann zonm. E la en moman pour nou kapab onor, valoriz bann zonm, konmsi montre sa lenportans de lasosyete. E osi nou bann zonm, ler nou pe koz zonm, nou pe koz osi bann garson. Osi pour nou kontinyen motiv zot pour zot lavenir, pour Sesel, pour benefis Sesel. Ou konman en zonm, konman en papa, eski ou santi ki bann zonm i annan zot plas dan lasosyete? Wi, byensir, i annan zot plas dan sosyete, me selman i demann plis motivasyon pour sosyete, pour kontinyen donn zot sa push pour zot bouz pli devan. E si zonm i tonbe, nou konnen lafanmir osi i tonbe, alor se la nou bezwen kontinyen donn zot sa sipor pour zot. Akoz bokou nou bann garson, zot perdi dan prosesis, alor nou bezwen fer en keksoz pour nou kapab ankouraz zot. Lasosyasyon, kwa ki zot pe fer pour ankadre bann zenn garson parey ou'n dir? Pour ki nou pe fer, nou se bann pti kozri avek partou kot nou ganny demande ansanm, pa zis nou tousel, me selman avek bann lezot NGOs parey WASO, ki nou partner, e SEP osi. Eski i annan lezot aktivite apard sa enn ki zot pe organize? Well, nou annan la, ler nou fini la, nou annan en talk ki nou pe fer avek en lorganizasyon lo konsernan mental health. Alor, nou pe al fer en pti kozri, en pti reprezantasyon avek zot. Sa ti Msye Charles Zialor ki ti pe donn en leksplikasyon lo lakoz sa lanmes e ki zot plan pour bann garson e osi bann zonm. E dan en interview ki SBC in fer avek psikoterapis Jimmy Petrus, in dir ki i vwar konman en profesyonnel dan maladi mantal ki dan bann zonm ek zenn garson pe vin deplizanpli pli ouver avek lezot pour koz lo zot sitiasyon. In toudmenm dir ki sitiasyon isi Sesel i grav konsernan zonm an zeneral. Nou annan pre 20 000 zonm etranze dan nou pei ki'n ganny enporte la pour soutenir nou, pour tenir nou lekonomi, build nou lakaz, take care nou touris. So, 20 000 lo 100 000 dimoun, i en kriz actually. I en massive kriz. So nou bezwen rekonnet sa, non? 20 poursan. All right? So that's it. Annou kler nou vre problenm. E vwar son rasin pour dir, you know what? Ler nou'n aksepte pour dir nou problenm i kote i ete, la prezan nou kapab konmans solisyon la. Nou fer en pyramid of priorities. Kote nou pou konmanse? Isi, lekel ki nou pou prioritize avan, apre kote nou pou ale short term, long term, whatever la. Be until ki nou zis fer si nou met plaster, kasyet sa boubou. Yeah, i pa pou marse. You see? So, mon santi bokou fwa, espesyalman mon pe koz pour bann dimoun ki fer polisi, i enportan ki nou polisi i anliny ek realite ki lo teren. All right? Now, mon koz something that I know. Bokou dimoun, en kantite dimoun teknik ki very, very sharp Sesel. So, bann i fer zot travay, fer research, zot konekte Kreol zot. Prezan nou pran tou sa lenformasyon, nou asimile, nou met dan en rapor, nou prezante, be bokou policy makers actually, i pa kapab handle sa truthfully. I dir nou koumsa met disik lo la. I dir nou met en pe fler lo la pour nou kapab vreman byen tenir. Be si nou pa pare pour nou war keksoz pour sa ki ete, nothing will change. Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, IECD, pe fer dezyenm latelye rezyonal dan kad son manda enternasyonal konman en sant UNESCO kategori 2. Premye latelye sa zanr ti fer lannen pase kot bann pei Les ek Sid Lafrik ti partisipe, e sa lannen se tour bann pei Lwes Lafrik ek Mwayen Oryan. Sa latelye 4 zour ti ouver yer kot lotel Savoy and Spa. Apard bann delegasyon sorti aletranze, prezan ti kat minis Seselwa e lezot zofisye ki zot travay i annan lyen avek swen, ledikasyon e byennet bann pti zanfan. Sef egzekitif IECD, Shirley Chopee, i dir ki bi sa latelye se pour vwar progre ki'n ganny fer e donn sipor neseser bann pei. Nou rol i global. So, obviously, nou pa pou ale al dikte bann pei pour dir fer koumsa, fer koumsa, fer koumsa. E sanmenm sa ki nou annan sa bann linisyativ koumsa kot nou anmenn tou dimoun ansanm, nou diskite kote nou pe al byen, fer legzaminasyon nou sistenm, get bann issues ki nou pe rankontre. E nou konman sa sant ekselans, nou annan kapasite osi tou nou kapab mobiliz bann eksper dan lemonn antye pour kapab travay avek sa bann pei ouswa lorganizasyon ki bezwen sipor ouswa soutyen pour zot kapab fer sir ki zot annan en sistenm ki konpreansiv e ki tou zanfan i ganny menm sans, e ki ledikasyon i a laporte tou dimoun. E nou bi nou se ki nou tou nou konnen pour dir tou keksoz i konmans dan ptit anfans, e ptit anfans i en area ki tre, tre enportan. E si tou i konmans byen lo sa bon footing, e nou ekspekte ki bann zanfan, mezir zot grandi, zot ava kapab ganny zot sa bon ledikasyon, devlop byen, vin an bonn sante, vin bann bon sitwayen e kontribye ver devlopman zot pei. Sa koup viziter Britanik ki ti'n ganny raporte manke yer dan santye Anse Capucin dan distrik Takamaka in ganny retrouve sen e sof. Lapolis ti'n lans en loperasyon resers e dir ki ti pran zot en pe plis ki 3 zerdtan edmi pour trouv sa de touris, an vi sitiasyon teren e distans kot zot ti'n ale ki ti an deor santye prensipal. Sa bann zofisye lapolis ti ganny lasistans trwa sivilyen ki abitye ed lapolis dan bann tel loperasyon, sa i Msye Christian Lionnet, Malik Labonte ek Alric Agricole, ki nou vwar dan sa portre ansanm avek sa de touris e sa bann zofisye lapolis. Departman Lapolis i dir ki rekonnet zefor ek zot sipor pour asiste dan bann ka dirzans parey. E sepandan, lapolis pe ankor lans lapel avek sirtou bann letablisman touristik pour konsey zot bann kliyan lo bann risk ki egziste ler zot al dan bann santye tousel san en gid eksperyanse, e fer remarke ki bann tel loperasyon resers e sekour i demann bokou resours e i kout bokou. E se la osi ki nou bilten milye lazournen i terminen. Mersi bokou pour ou latansyon e mon swet ou en bonn kontinyasyon lazournen.